Shalom, mejuah-juah man banta kerina si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. E maka seh ka kita i bas kalenda guna megiken renungen PJJ-nta. Pengarapen kami Tuhan tetap si masu-masu kita kerina, bage pe si ngkelengi kita kerina i bas wari enda, ntah pe i bas kita er-PJJ paksa enda. Sope kita megiken renungenta, mari ras kita lebe rende, si angkat ende-endenta arah Kitab Ende-enden nomor 374, siendeken kari bait 1 ras bait 2, bagi si lit i bas buku PJJ-nta. Ya. Yesus ulu kegeluhenku. Ya, puji Tuhan, i bas paksa enda, e maka, sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tetap erkeleng ate nandangi kami. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab i bas perbahanen kekelengenNdu sendah, enggo ka kami banci ngaloken waktu i bas Kam nari kesempaten guna megiken renungen PJJ kami. Ngerana Kam Bapa arah kemahenNdu, kami kerina enggo ersikap ngaloken KataNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas guna renungenta sekalenda i bas dalam rangka guna PJJ-nta, e me ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh ayat 3. Kejadin 12 ayat 1 seh ayat 3, bagenda nina Kata Dibata. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam, janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Seh jenda katena. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, i bas minggu si lewat, enggo ras-ras kita ngaloken renungen PJJ-nta. I ja ikataken je si jadi inti perenungenta adalah uga maka banci kam, aku, kita kerina sebagai warga GBKP jadi sira ras terang doni. Artina bahwa iarapken man banta kerina uga maka banci kita mereken ngaruh, mereken nanam, atau ini mau mengajak kita warga GBKP semua dalam kehidupan kita itu memberi rasa, memberi arti, memberi guna dalam kehidupan kita. Tentu perpulungen si kelengi Tuhan, pengajaren Tuhan Jesus enda, si nibuat i bas bagin khotbah Jesus i atas uruk-uruk, e me erpalasken Matius 5 ayat 13 seh 16, enggo ras-ras kita megikenca minggu si lewat i bas renungenta. I jenda me ipersingeti man banta erlajar kita arah pengalamen si nilakoken Tuhan Jesus nandangi kalak si nterem, nandangi ajar-ajarNa paksa si ndube. Uga min pagi kedungenna sekalak si ngikutken Ia sebagai pengikut Kristus, sebagai kalak Kristen, banci min jadi sira ras jadi terang nandangi doni i tengah-tengah kegeluhenta. Soal sada hal si penting, sada hal si sangat diperluken kal, ya. Si gendekna ngatakenca bagaimana kita bisa hadir dalam kehidupan kita itu memberi rasa yang membuat menjadi lebih baik. Kehadiranta sebagai pengikut Kristus itu adalah membuat sesuatu yang menjadi lebih berguna. Si kin ndai macik dungna lanai jadi macik. Si kin ndai umpamana la ntabeh dungna jadi ntabeh. Yang tadinya gelap bisa menjadi terang. Kenapa? Karena itulah kerinduan Tuhan atas kita semua. Bali ras Ia pe bage. Tuhan Yesus e reh ku doni enda, lako banci mereken nanam, lako banci mereken terang, gelah kita banci pe i bas kegeluhenta ngusih Ia. Sebab kita enda e me bangsa pilihen Dibata. Me bage, enggo ras-ras ka kita ngerenungkenca piga-piga minggu si lewat. Kita endalah sikerajangen Dibata. Semaka sekalenda, enda jadi perenungen si ngatakenca, bagaimana kam ras aku, kita kerina enda min bali ras jadi temanta sekalenda adalah jadi pasu-pasu. Nah, ini kerinduan gereja kita untuk minggu ini, me bage. GBKP maba pasu-pasu. Si tentuna arah temanta sekalenda adalah uga maka banci kerina kita si i bas GBKP enda jadi pasu-pasu, jadi berkat i bas kegeluhenta. Baik secara personal atau pribadi, bage pe secara institusi, ntah pe bas gelar organisasi gerejanta enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sendalanen ras enda ndai pe enggo sibegiken ras-ras i bas pengogenta, Kejadin 12 ayat 1 seh 3, kerina kita, kam, kami, kam orang tua kami Saitun, sinseturang kami Mamre Moria, Permata KKR, teman kami pandita, pertua diaken, orang tua kami emeritus, kerina kita, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras si erdahin i tengah-tengah gereja Tuhan enda. Iarapken min uga maka banci erlajar kita arah pengalamen Abram enda, kedungenna kita pe banci jadi pasu-pasu ku sekelewetta, ya. Janah pengarapenta pe kegeluhen si bagenda enda min si terjadi. Dan ini merupakan satu hal yang menyenangkan hati Tuhan, yaitu ketika kita bisa menjadi berkat dalam kehidupan kita. Kesempatan hidup yang Tuhan berikan itu adalah kesempatan untuk bisa menjadi berkat dalam kehidupan kita. Ya, begitu. Tidak hanya untuk diberkati, tapi bagaimana kita bisa menjadi berkat dalam kehidupan kita. Ya, begitu. Tengah-tengah kegeluhenta. Janah tek kami Tuhan Dibatanta e, si enggo nepa kerinana i bas kegeluhenta, artinya bahwa Dia sudah mempersiapkan semua yang menjadi kebutuhan kita, supaya kita itu bisa menjadi berkat. Dia sudah siapkan dahulu. E maka memang payo nge enda kata si sehken man Abram enda adalah sada kata perentah, persuruhen Dibata. Tapi Allah dalam memberikan perintahnya kepada Abram itu sudah terlebih dahulu mempersiapkan segala sesuatunya. E maka dulu ndai katakenna man banta mekin, i bas pengogenta ndai pe ayat 2 ndai katakenna me bage, "Kupasu-pasu kam." Kan setelah itu maka dia katakan dalam ayat yang ketiga tadi, "Ya, Aku akan memberkati orang yang memberkati engkau, mengutuk orang yang mengutuk engkau." Yang menyatakan bahwa sebenarnya Allah lebih dahulu sudah memberkati Abram dalam kehidupannya. Nah, e maka enda erbansa maka dungna i bas kegeluhenta pe jadi sada pembelajaran si mbages, pembelajaran si mehuli. Uga kita tetap mengayak min i bas kegeluhenta. Tujun kegeluhen kita, yang kita mau capai, yang kita mau kejar, yang kita mau dapatkan dalam kehidupan kita adalah bagaimana supaya kam, aku, kita kerina jadi pasu-pasu, jadi berkat i bas kegeluhenta. Saja i bas enda perpulungen si kelengi Tuhan, sekalenda lit telu si ate kami iangkatken kami erpalasken ogenta ndai, gelah e banci min jadi sada perenungen si mbages man banta sekalenda. Telu hal. Si pertama lebe begenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, erpalasken ogenta ndai pe kami nehkenca man banta kerina bahwa pasu-pasu man Abram e ibenai alu litna komunikasi, alu litna percakapen antara Dibata ras Abram, em si kataken kita adalah bentuk pendilo. Ya, enggo lit lebe bage kira-kira. Ada percakapan, ada panggilan yang Tuhan berikan kepada Abram. Dan jangan lupa bahwa ini diberikan Allah kepada Abram karena Allah melihat bagaimana iman percaya Abram. Jadi ini menjadi cikal bakal. Ya, bagaimana Abram itu mendapatkan satu hal yang luar biasa, satu berkat yang luar biasa dalam kehidupannya. Perpulungen si kelengi Tuhan, Abram ndatken pendilo Tuhan Dibata, lako nadingken kutana, nadingken kade-kadena, nadingken rumah bapana, jenari lawes ia ku ingan si kutuduhken man bandu pagi, nina Dibata. Ini kan yang mau menyatakan bahwa Allah memberikan panggilan kepada Abram dan juga perintah untuk meninggalkan semua yang ada dalam kehidupannya menuju ke suatu tempat yang Abram pun tidak tahu itu di mana. Dan Allah saja yang tahu, dan Dia katakan, "Si kukataken pagi man bandu, si kutuduhken pagi man bandu." Perpulungen si kelengi Tuhan enda tuhu-tuhu luar biasa. Ya. Abram i bas kegeluhenna ndatken pendilo Dibata, lako nadingken zona nyamannya, zona yang dia sudah sebenarnya bisa tenang, bisa nyaman, bisa nikmat. Tapi karena Allah punya rencana yang besar atas Abraham, ntah pe Abram enda. Dan kita bisa melihat, Abram juga punya iman yang percaya yang besar kepada Allah. Sehingga kedungenna siidah uga Abram ngayuken pendilo Dibata ndai mungkin. Dan Abram bisa melihat ergan iakap Abram enda pendilo Tuhan Dibata, asangken kutana, kade-kadena, rumah bapana. Gendekna, Abram merasakan bahwa jauh lebih besar artinya panggilan Tuhan untuk bisa menjadi berkat itu nantinya ketimbang semua yang ada dalam dirinya. Artinya kita mau katakan bahwa Abram sudah memahami bahwa Allah itu adalah sebagai sumber berkat. Dan karena Allah itu yang memanggil dia, Allah itu yang memerintahkan dia, dan Allah yang memberikan jaminan akan dia. Me bage, kubahan pagi nterem anakndu, kupasu-pasu kam nina, ya, e me sada hal si luar biasa. Dan Abram mengamini itu, ya. Nah, pendilo Dibata man Abram enda, perpulungen si kelengi Tuhan, tek kita, labo ate Dibata erbahanca maka mesera, reh serana iakap Abram, supaya Abram mengalami penderitaan yang luar biasa begitu. Tidak. Tapi kita percaya bahwa rencana Tuhan adalah hal yang lebih daripada yang terpikirkan oleh Abram. Lebih daripada apa yang dilihat oleh Abram i bas kegeluhenna. Lebih asangken kutana, kade-kadena, erta-ertana, tinading bapana, lebih daripada itu. Ya. Dan Abram benar-benar percaya akan kuasa mutlak Allah yang ada dalam kehidupannya. Ya, amak lu bage perpulungen si kelengi Tuhan bahwa si maknai sekalenda pendilo Dibata man Abram e, atau pendilo Dibata man bangsa pilihenna e, pendilo Dibata man kalak si erkiniteken e, maba pasu-pasu dingen kejuah-juahen baik man bana, bage pe nandangi kalak si deban. Aplikasi yang lain yang bisa kami sampaikan, Abram mungkin sudah merasakan yang ada sama dia selama ini, rumah bapana, ertana, si debanna, itu hanya berguna untuk dia. Dia sudah sampai kepada tahap pemikiran bahwa dia harus berguna atau yang ada padanya itu juga berguna bagi orang lain. Ya, e maka jadi pasu-pasu. E lebe si pertama. Si peduaken perpulungen si kelengi Tuhan. Adi sinen i bas pemanggilan tah pe pendilo Dibata man Abram ndai. Siidah maka tujun utamana labo mpebayak Abram, mpejore Abram. Tapi tujuan utamanya adalah supaya Abram itu menjadi berkat di tengah-tengah dunia ciptaan Tuhan. Nah, ini luar biasa. Jadi mari kita sampai pada satu pemikiran begini. Akhirnya Abram itu mau dibawa Allah tidak hanya dalam lingkup kampungnya saja, la hanya nandangi daerahna saja, tapi jelas kal ndai katakenna jadi pasu-pasu man kerina bangsa-bangsa. Ya, e ka nge kari kawitenna ras diskusinta nomor 2, me bage. Kai nge dage kawitenna antara pendilo Dibata man Abram nai ras kita genduari. Ya, jadi aku lebe secara pribadi sebagai salah sada panditandu bas GBKP enda nggejapkenca bahwa e ka nge pe maka dungna pasu-pasu Dibata seh man banta, seh man kalak Karo, seh man kalak Indonesia, seh man belang-belang doni enda. Sebab Allah enggo erpadan bahwa ipasu-pasu me arah Abram enda kedungenna kerina bangsa-bangsa. Jangan lupa, Matius mencatatkan bahwa Yesus itu juga lahir silsilahnya berangkat dari Abram, ya. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, kehadirenndu, kehadirenku, kehadirenta sebagai warga GBKP jadi pasu-pasu tidak hanya dalam skop kecil saja. Labo hanya jadi bas GBKP saja, tapi bahkan bas doni enda, nandangi kerina jelma. Statusndu, statusku sebagai bangsa pilihen, sebagai sada bangsa si mbelin, so arah kam me kari e nina Dibata me bage. Ini perlu kita pertahankan, ini perlu kita perlihatkan dalam kehidupan kita. Dan caranya yang paling utama adalah bagaimana kita mewujudnyatakan iman kita itu, kepercayaan kita itu bagi Tuhan dalam konsep berpikir, berbicara, dan berperilaku sebagai berkat dalam kehidupan kita, ya. Nah, tentu enda me bagi si kataken kami ndai perpulungen si kelengi Tuhan, si erbahanca malem ate Tuhan natap kegeluhenta. Ya, ini kerinduan Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, ini yang kedua. Yang ketiga, yang terakhir, saya mau katakan bagi kita, perpulungen si kelengi Tuhan. Marilah tetap siinget bahwa Tuhan kap si jadi ulu pasu-pasu i bas kegeluhenta. Labo otakta, labo kengasupenta ngerana, bukan karena kesanggupan otot kita dan sebagainya, tapi yang menjadi sumber berkat itu adalah Allah itu sendiri. Kenapa? Karena otak kita untuk berpikir, tenaga yang kita punya ini, kemampuan bercakap dan sebagainya, itu juga datangnya dari Tuhan. Sebab aku, kam, kerina kita adalah bekas tinepa Dibata. Si ikerjaken kita kerina adalah bekas tinepa Dibata. Semua usaha yang saudara lakukan, pekerjaan yang kita lakukan adalah milik Tuhan, ciptaan Tuhan. Sebab jelas hari pertama sampai hari kelima, Dia sudah ciptakan semua yang menjadi kebutuhan manusia. Ya. Tidak ada hal yang tiba-tiba baru ada dalam kehidupan kita ini. Semua berangkat dari yang ada, diteliti lagi, diuji, mungkin bertambah menjadi ada hal yang baru. Tapi cikal bakalna enggo lit leben. Nah, alu bage la dalanta meganjang rukur. Tidak ada jalan kita untuk menyombongkan diri dalam semua. Yang Tuhan inginkan adalah kita mempunyai integritas dalam kehidupan beriman kita. Integritasta ndai me jadi berkat ndai. Kehadirenndu, kehadirenku, erkiteken sigejapken Dibata nge ulu pasu-pasu e, i ja pe kita maba kemalemen ate min, maba kejuah-juahen min, membawa damai sejahtera. Wah, ini udah datang pertua kita, udah datang diaken kita, udah datang pendeta kita, udah datang bapak si anu, nande si anu, udah datang anak kita si anu, mis malem ate teman miki. Ya, begina denga kenca berita kita reh pe mis meriah ukurna. Hape ka enggo begina soranta. Akin ka kap nunggu idahna ka kita. Ya, gia pe bas situasi si genduari enda agak terbatas kita mikin. Erkiteken pandemi Covid enda. Tapi banci arah ja, arah media bagenda umpamana. Apakah panggilan video call WA atau Zoom meeting atau Google Meet, ntah kai pe kerina e. Arah e pe kita banci jadi pasu-pasu. Saja perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bagin terakhir nungen enda ateku ngatakenca man banta, ola lupa. Sura-sura Dibata, kam, aku, kita adalah jadi pasu-pasu i bas kegeluhenta. Tapi yang terbaik adalah yang pertama dulu, jadi berkatlah kita dulu terhadap diri kita. Si ertina ateku ngatakenca, Uga kita mengaminkan bahwa dalam diri kita ini semua adalah karena berkat Tuhan. Talenta kita, kehebatan kita, erta kebayakenta, statusta, jabatenta, pangkatta, pendahinta, ras kerinana adalah sigejapken sebagai pasu-pasu Tuhan. E maka sipeduaken, jadi pasu-pasu min kita nandangi isi jabunta. Sebagai perbulangen, jadi pasu-pasu man ndehara ras man anakna. Sebagai ndehara, jadi pasu-pasu man perbulangen ras anak-anakna. Sebagai anak-anak, jadi pasu-pasu man sapih-sapih erturang ersenina, man orang tuana, man sangkep geluhta. Sehingga pada akhirnya kita akan menjadi berkat bagi semua orang dalam kehidupan kita. E maka, apeka terlebih kita sebagai perbapan, sebagai Mamre. Me bage, kita kan megati sikataken sebagai imam i tengah-tengah jabu, sebagai si nehken pasu-pasu. Adi erlajar kita sitik arah Masmur 128 ayat 1 seh 6. Je jelas kal katakenna bahwa bena pasu-pasu i bas kegeluhen jabu e banci jadi adi dilaki e sekalak perbulangen e mehamat dingen erkemalangen man Dibata. Berarti kam, aku, kita, Mamre, perbapan adalah menjadi jalan berkat, sumber berkat yang Tuhan berikan ku tengah-tengah keluarga. E maka mari dage, sipasu-pasulah ndeharanta, sipasu-pasulah anak-anakta. Setidakna dulu contoh sederhana lah gia. Adi umpamana kita ka berkat si erdahin me kin ntah ku japa pe. Kai kin nge akapndu salahna, berkat ka aku ya, Mak. Atau anak-anakta berkat ia sekolah, sehat-sehat ya anakku, Tuhan berikan roh hikmat bagindu ya, si dadap ka takalne. Kan itu yang menjadi kerinduan. Baru nandangi kalak si deban. Dan saya percaya kita bisa. Dan mari ingat, jelas nai ikatakenna bas ayat 3, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, kusumpahi kalak si numpahi kam." Ingat, ola ndigan pe kita numpahi ise saja pe. Jelas kal nai ikatakenna, intina bagenda, "Adina aku masu-masu kam," nina nai ikatakenna, "kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Aku pe ipasu-pasu Dibata, kam pe datndu nge pasu-pasu bas Dibata nari." Tapi adi aku numpahi kam, jelas nai ikatakenna, "Aku ndatken sumpah bas Dibata nari, tapi adi kam lang, sebab aku nge kena hukuman." Jangan mau berada di bawah hukuman, tapi beradalah di dalam berkat, jadilah berkat, rikutken gegeh kengasupen si lit i bas kegeluhenta. Ingat, jadi pasu-pasu tidak hanya dari segi materi. Arah kai si lit i bas kita, kengasupen, gegeh, pemeteh, kepentaren, kerina e min erguna nandangi kalak si deban. Termulia Dibata arah katana, terpuji Tuhan arah kinipulungenta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi pengarapen kami, Kam terus ngerana arah KesahNdu si Badia, gelah reh ngasupna kami ngantusi erti kataNdu i bas wari enda. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, seh me kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Iarapken kami kal gelah sisehkenlah persembahenta man Tuhan arah gerejanta, baik enda kolekte diakonianta ras si debanna, janah i bas kita nehken persembahen enda rende kita. Kitab Ende-endenta nomor 343, bait 1 ras bait 2. Pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehen di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen ate kena, bagilah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metogu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami galami, tetap ngasup mere man Tuhan. Oke, puji Tuhan. Jadi, perpulungen si ikelengi Tuhan, bagi kata kami ndai, erpengarapen kal pe kami, maka sisehkenlah persembahenta ku gereja Tuhan, baik enda persembahan PJJ ras si debanna guna mendukung dana pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka mari situtup alu pertotonta ras kita ertoto, toto kita. Tetap kami ersemulih ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab enggo banci ialoken kami renungen PJJ i bas paksa enda. Pengarapen kami, Kam si pepanken kataNdu i bas kegeluhen kami. Ajari Kam kami rusur, pengasup Kam kami rusur, gelah kami jadi pasu-pasu. Warga GBKP maba pasu-pasu atau membawa berkat dalam kehidupan kami. E maka i bas enda Tuhan, pegegehindu kami, kuhindu kerina i bas kegeluhen kami, gelah arah kengasupen kami tetap termulia gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bujur pe Bapa, persembahen si pepulung kami pagi ntah kudun enda pe. Pasu-pasundu gerejaNdu guna makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasundu si lit denga i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe tetap termulia gelarNdu si badia. La kami lupa ertoto, kerina orang tua kami Saitun ntah pe lansia, senina turang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, bage pe teman kami kemahenNdu Pandita Pertua Diaken Emeritus kami, kerinana Bapa Kam tetap si masu-masu kami. Pasu-pasu usaha pencarin kami, terlebih-lebih pe pasu-pasundu pelayanan kami, pasu-pasundu studi ntah pe sekolah anak-anak kami, bage pe kerna rencana-rencana i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, gelah tetap kami mereken si mehulina man baNdu. Bagem dage Bapa, meriah ukur kami i bas enggo ngaloken kataNdu, janah tek kami ialoken Kam toto sembah kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bage me kap kami renungen PJJ-nta sekalenda. Tuhan tetap si masu-masu kita, si mpuhi kita, i bas kerina kekurangenta, maka kita tetap ngasup jadi pasu-pasu i bas kegeluhenta. Si sakit, ipegegehi Tuhan, si terpapar covid tetap megegeh, tetap Dibata si mpelimbaruisa, maka banci sehat, termulia Tuhan. Si sehat kita, tetap ka ipasu-pasu Tuhan, gelah lit gegehta lako ngelakoken si ngena ate Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.